Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәажәкыра 6 рзы 90 шықәса ҵит еицырдыруа ҳџьынџьуаҩ, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, апоет, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер диижьҭеи. Адунеитә литература классик ду имшира ныҳәак еиԥш иазгәарҭеит Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы. Ашәҟәыҩҩы ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыстә драматә театр аҟны имҩаԥысуаз атеатралтә қәыргыламҭа ишиашоу ицо ефирала ателехәаԥшцәа идырбан. Убри инаҷыданы, атеатр афоие аҟны еиҿкаан Фазиль Искандер иҩымҭа «Чагьамтәи Сандро» ала ашвед сахьаҭыхҩы Мадлен Рук лусумҭақәа рцәыргақәҵа. Фазиль Искандер имшира азгәарҭеит иара убас Москва. Пушкин ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеии Фазиль Искандер жәларбжьаратәи ифонд ауаҩы игыларҭеи Москватәи аԥсуа диаспора ацхыраарала еиҿыркааз аиубилеитә хәылԥазы иалахәын еицырдыруа артистцәа Вениамин Смехов, Хьыбла Герзмааԥҳа. Еиҿкаан иара убас адунеи ажәларқәа рбызшәақәа рыла иҭыжьу Фазиль Искандер ишәҟәқәа рколлекциа аекспозициеи апоезиа аизга ҿыц аӡыргареи. Аԥснытәи ашколқәа жәпакы рҿы еиҿкаан Фазиль Искандер ииубилеи иазкыз ауснагӡатәқәа. Ҳкорреспондентцәа рҭааит аҳҭнықалақь ашколқәа ҩба рҿы имҩаԥгаз ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаареи ирҿиареи рызкыз ахәылԥазқәа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ ашҭаҿы еиҿкаан агәырӷьаратә цәаҳәа. Араҟа иаадыртит Фазиль Искандер имемориалтә ӷәы. Ауснагӡатә иалахәын Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахаҭарнакцәа, арҵаҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Фазиль Абдул-иԥа Искандер аҵара иҵон Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы. Иара дреиуоуп хьтәы медалла иалгаз аушьҭымҭацәа. Иахьа Фазиль Искандер диижьҭеи 90 шықәса аҵра инамаданы, ари ашкол аҿы еиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы. Фазиль Искандер ицәаҳәақәа зну акәакьқәа, ипатреҭқәа, ишәҟәқәа, абарҭқәа зегьы еиҿкаан, ашәҟәыҩҩы изкыз агәаларшәаратә хәылԥазы аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҵаҩцәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рҟынтә иааго ацитатақәа, еиҿыркааит ақәыргыламҭақәа, инарыгӡеит ашәақәа. Сара Аԥсны иазышәаҳәо урыс шәҟәыҩҩуп, иҳәон Фазиль Искандер. Ахәылԥазаҿы Искандер иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкыз ажәахәқәа ҟарҵеит. Ашәҟәыҩҩы диит хәажәкыра 6 1930 шықәса рзы Аҟәа. Иаб Абдул Искандер ақьырмыт ӡырҭатә зауад хәыҷы иман, аҭаацәа бжьаратәла инхон. Мыцхәы еихбааламызт, аха амазарагьы иаргәаҟӡомызт. Аҭагылазаашьа аҽаԥсахит 1938 шықәса рзы, аҭаацәа реиҳабы дандырӡ анаҩс. Фазиль иаб уинахыс димбаӡеит, иара драаӡон ианшьцәа. Фазиль Абдул-иԥа ихәыҷра зегьы Чагьам ихигоит, убри азоуп уи лассы-лассы аԥсуа қыҭақәа рыԥсҭазаара ас ибзианы исахьаркны изааирԥшуа иҩымҭақәа рҿы. Ашәҟәыҩҩы иӡаӡомызт Аԥсны дшалҵыз, уи имоу дахыҽхәон. Бзиа ибон Аԥсни аԥсуааи, арахь даауан, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи иареи аимадара рыбжьан. Аԥсуа проза адунеи зегьтәи алитература аҩаӡарахь иназгаз, аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала изырцәажәаз Фазиль Искандер аԥсуа культура аҿиараҿы иааникыло аҭыԥ даара акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Иахьа 90 шықәса раԥхьа диит адунеи зегьы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, аԥсуа шәҟәыҩҩы, урысшәала иҩуаз аԥсуа шәҟәыҩҩы Фазиль Абдул-иԥа Искандер. Уи ахәшьара аҭара даара иуадаҩуп. Иара Аԥсны азыҳәан, аԥсуара азыҳәан иҟаиҵаз, аԥсуа культура, аԥсуа қьабз, иара аԥсуа милаҭ адунеи ишықәу, адунеи зегьы идзырдырыз уаҩԥсуп. Убас ауаҩԥсы дцәырганы, иара ихәыцшьа, иара ихымҩаԥгашьа ҽа милаҭк аҿы иахьа иԥшаара цәгьоуп. Фазиль Абдул-иԥа ишыҟаиҵаз еиԥш абас ицәырганы изылшаз. Иара дыҟаӡам, аха иара ишәҟәқәа рыла ииҩыз апоезиеи апрозеи рыла иахьагьы дҳалагылоуп, аԥсуа милаҭ ахьынӡаҟоу иаргьы дыҟазаауеит. Ахәылԥаз иалахәыз ирҳәон Искандер апрозаик дшалукаауа ҩныҵҟатәи, акыр ибеиоу ԥшшәыхкыла иҩычоу идунеихәаԥшышьала. Иҩымҭақәа ирылоу афырхацәа зегьы аԥсҭазаараҿы иҟаз роуп. Чегем хәыҷы ҳәа иҟоуп, абра ус ахьӡиҵеит иаргьы, Сандро дахьынхоз. Сандро дахьынхо Виемуп. Убри иҩны ааигәара 80 шьаҿара иҵамкәа аӡә дынхоит, убри иакәын иацәажәоз иара. Уи игәыла ҳәа сызҿу уи са соуп. Убрантәи убарҭ иара иперсонаж иалақәоу ауаа ҩыџьа рыда уи ашәҟәаҿы иаҳәақәо. ҩыџьа рыда егьырҭ зегь адунеи ирыԥсаххьеит. Зегь рыхьӡқәа рылоуп ишиҳәо. Егьи ҟауҵаргьы, егьи уҳәаргьы, иара Фазиль уимыԥхьакәа, алахҿыхра иаҵоу, афилософиа арамоуп, иуадаҩуп. Ахәылԥаз ахь иааԥхьан Фазиль Искандер иуацәа, иашьа иԥа Реза Искандер иҳәеит ашәҟәыҩҩы иаб ибаҩ аԥшаара дшашьҭаз игәы ишҭаз Иранҟа ацара, аха уи игәыхәтәы шизынамыгӡаз атәы. Ашәҟәыҩҩы изкыз ахәылԥаз мҩаԥысит иара убас Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Светлана Аргәынԥҳа иазгәалҭеит сынтәа иҿыцны ашколтә программа ишаларгалаз Фазиль Искандер иҩымҭақәа. Фазиль Искандер иӡбахә аҳәара даара иуадаҩуп, избанзар ари еиԥш аҳаракыра змоу ауаҩы, аурыс шәҟәыҩҩы ду, иара дыԥхьаӡоуп урыс шәҟәыҩҩуп ҳәа, аха иара ҳара ҳџьынџьуаҩ иоуп. Иаргьы иҩымҭақәа рҿы еснагь дзыхцәажәоз, ифырхацәа зегьы, иԥсадгьыл бзиа иибоз, дзыцәнымӷоз Аԥсны иадҳәалоуп. Фазиль Искандер иҩымҭақәа афилософиатә ҵакы рымоуп, дара еиҭагоуп атәым бызшәақәа рахь. Иҩымҭақәа ирылхны афильмқәа ԥҵоуп. Фазиль Искандер аҳаҭыртә хьыӡқәа рацәаны ихҵоуп, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара, убас хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ииубилеи иазку ашәҟәқәа рцәыргақәҵа еиҿкаауп иара убас Ижевск ақалақь аҿы, Удмуртиа амилаҭ библиотекаҿы. Уи аус аулоит хәажәкыра мза нҵәаанӡа. Абри атәы анацҳауеит абиблиотека официалтә саит. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирбарц рылшоит Фазиль Искандер ирҿиамҭа хадақәа. Урҭ иреиуоуп ашәҟәыҩҩы ихәыҷра иазку ажәабжьқәа реизга, иповестқәа, иара убас иалкаау иажәеинраалақәа. Аекспозициаҿы иуԥылоит Фазиль Искандер ирҿиара аҭҵаамҭақәа. Уи ханарҭәаауеит зформат ду, иуникалтәу аҭыжьымҭа «Фазиль Искандер» захьӡу альбом. Уи иагәылалеит ашәҟәыҩҩы иажәеинраалақәеи ипрозеи рцыԥҵәахақәа, ибеиоу архивтә фотоматериалқәа, Аԥсны асахьа зну афотоҭыхымҭақәа рколлекциа, убас егьырҭгьы. Мышқәак рышьҭахь ҳреспубликаҿы инарҭбааны иазгәарҭоит ҳмилаҭ литератураҿ ашьҭа ӷәӷәа аанзыжьыз, иналукааша аԥсуа поет Таиф Аџьба диижьҭеи 80 шықәса аҵра. Уи аламҭалаз апоет дахьиз, дахьааӡаз, иара ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥган ауаажәлар рхаҭарнакцәа, иқыҭауаа, иҩызцәа, иҭынхацәа злахәыз ахәылԥаз. Шәахәаԥш уантәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ареспубликаҿ даара имаҷуп Аҷандар еиԥш Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа ауаа злиаахьоу ақыҭақәа, аҵарауаа дуқәа, еицырдыруа аибашьцәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа. Урҭ рыгәҭа дгылоуп абаҩхатәра ссир змаз, иаамсҭашәаз апоет Таиф Шьаадаҭ-иԥа Аџьба. Уи инапы иҵаз ирҿиамҭақәа зегьы иахьа ҿырҳәала издыруа рацәаҩуп. Хыԥхьаӡара рацәала акомпозиторцәа урҭ ирылхны ашәақәа аԥырҵахьеит. Дара нарыгӡоит еицырдыруа арҿиаратә коллективқәеи аестрадатә шәаҳәаҩцәеи реиԥш аҭаацәа хәылбыҽхала ианааилатәо. Уи аҽны Аҷандараҟа иааит Гәдоуҭа араион ахадара ахаҭарнакцәа, Таиф хаҭала ибзиан дыздыруаз ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, иуацәа, иҭынхацәа, иқыҭауаа. Ахәылԥаз аазыртыз Аҷандаратәи ашкол аиҳабы Валери Аҩӡба иазгәеиҭеит, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы апоет еснагь ҿырԥшыган дшаанхо. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа иазгәаҳҭоит аԥсуа поет, еиҭагаҩы, зыԥсҭазаара ас ҳзымгәыӷӡоз, абас ижәдыруа хлымӡаахла иахьа иҳалагылам Таиф Шьаадаҭ-иԥа Аџьба диижьҭеи 80 шықәса ихыҵра. Уамашәа еиҿкааны имҩаԥыргеит Аҷандаратәи ашкол хәыҷқәа аиубилиар изкыз ари ахәылԥаз. Рықәра иааҭоумшьаратә урҭ ҟазара ҳаракыла ирыԥхьон еицырдыруа апоет иажәеинраалақәа, инарыгӡон урҭ рыла иҩу ашәақәа. Зны сшьацәкнысҵо, зны сышьҭасуа, зных сышьҭхысаа схы агәра го. Сынасыԥ сыцрас-ацрасуа сашьҭоуп, сеидру сахьаго. Аԥсабара аҭынчра агара, са ссабиаӡан сануп. Сзааӡо сқыҭа Аҷандара, сгара арҵысра иаҿуп. Алашьцара ахылҵашара, схәыҷра ԥхыӡқәа рҟәара, са сзықәныҟәо адәы меидара, аиҳаб ҟәышқәа рхәышҭаара. Ибылӡами зымацара, ацәа цқьа иалху ашьамаҟа, сара сқыҭоуп Аҷандара, Таиф Аџьба ибаҟа. Анаҩс ргәалашәарақәа рыла иқәгылеит апоет хаҭала ибзиан дыздыруаз, арҿиара знапы алаку ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҭынхацәа. Апоет дуӡӡа даныҟамгьы ипату ҳаракызаап, иҟаиҵаз даара ирацәазаап. Ҵарауаҩык иҩуан убас, ауаҩытәыҩса ихәшьа тәӡам шаҟа ихыҵыз ала, ихәшьа тәуп заа ҟаиҵаз, ажәлар рзы заа ҟаиҵаз ала ҳәа. Сара иара убасгьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Таиф иҭаацәа. Избан акәзар, урҭ ахьы иаҩызаз ахәыҷқәа рааӡеит, аԥсадгьыл иахәартә, абри Таиф иҷкәын иӡӷаб ироуп ҳәа ауаа рҿы иноугартә ахьӡ рыманы, аԥша рыманы. 70 шықәса рзын ҳаибадыр, убри аҽнынахыс, но, курск аҿы ҳаицтәазшәа, қыҭак ҳаицалзшәа. Иара ус дыҟан, иламыс ус иҟан, иуаҩра ус лашан. Знык думбар, знык иацәажәар, уаҵәы думбар ҟамло аҟынӡа унеиуан. Убас иҿы абызшәа аҟан, ауаҩы изнеишьа идыруан. Аиԥылара иалахәыз идырбан апоет игәалашәара иазку авидеохроника. Аҷандарантәи еиҳа инарҭбаау анҵамҭа шәырбахоит мышқәак рышьҭахь. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Георги Лукаа ашьауӷа иқәхразы, Аԥсны Ахада иусԥҟа Аконституциа иахьынӡақәшәо агәаҭаразы, Жәлар Реизара иҟанаҵаз ажәанҵа адкылара мап ацәнакит Аԥсны Аконституциатә ӡбарҭа. Абри атәы аҳәоит аӡбарҭа официалтә саит аҟны. Ишәгәалаҳаршәоит, 2017 шықәса ԥхынҷкәын мзазы Гал араион Барӷьаԥ ақыҭаҿы ииз, атерроризм азы ахара зыдҵаны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбамҭала 20 шықәса зықәҵаны иҭакыз Георги Лукаа ихы дшақәиҭтәыз. Аԥсны Ахада иусԥҟала абаандаҩцәа реиҭныԥсахларазы аиқәшаҳаҭрақәа ҳәаақәа ирҭагӡаны иара Қырҭтәылаҟа дрыҭан. Апарламент Аконституциатә ӡбарҭахь иашьҭыз ажәанҵа шьаҭаркыгас иҟанаҵоит атәыла ахада ашьауӷа ақәхаразы иусԥҟаҿы иарбан ҳәа аҵаӡӷәы иҭакыз иҟынтәи аҳәара, мамзаргьы егьырҭ амзызқәа. Адепутатцәа аҳәара ҟарҵоит иалыркаарц атәыла ахада ашьауӷа ақәхразы иусԥҟа азинтә акт. Аԥсны Ахада иҿы иҟоу ашьауӷа ақәхра азҵаатәқәа рзы акомиссиа аԥҟара иақәшәо-иақәымшәо. Убри аан иазгәаҭоуп Аԥсны Ахада иусԥҟа Аконституциа анормақәа ишрықәшәо, атәыла ахада инапынҵақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ихы шымҩаԥигаз. Адокумент аҿы убасгьы инаҵшьны иазгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҿы иҟоу ашьауӷа ақәхра азҵаарақәа рзы акомиссиа аилацәажәаратә напынҵақәа шракәу иамоу. Аԥсны Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз апленартә еилатәара аихшьаалақәа рыла апалата аилазаара далаҵоуп Денис Хәарцкиа. Иахьа иара убас Ауаажәларратә палата аҿы имҩаԥысит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкыз аиԥылара. Уи иалахәын Сергеи Багаԥшь иҭаацәа, иара ихьӡ зху афонд аиҳабы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ауаажәларратә палата аҟны имҩаԥысыз аиԥылара аартуа уи амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба дазааҭгылеит 2007 шықәса рзы зусура хацзыркыз апалата аиҿкаара шымҩаԥысуаз атәы, инаҵшьны иазгәалҭеит уи аҿы илагала шырацәаз Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара иоуп апалата раԥхьаӡатәи аилатәара аазыртызгьы. Апалата ауаажәларратә интересқәа ахьырыхьчо ҭыԥны иҟалароуп ҳәа иԥхьаӡон аполитик. Лассы-ласс дагьырҭаауан аиԥыларақәа ҳәа азгәалҭеит Наҭела Акаба. Он считал, что очень важно участие общества в политической жизни страны. И он хотел обеспечить возможность для того, чтобы президент мог консультироваться с членами Общественной палаты по вопросам развития гражданского общества. Кроме того, он считал, что Общественная палата должна стать площадкой для того, чтобы люди могли свободно выражать свое мнение и защищать общественные интересы. А также он считал, что Общественная палата должна осуществлять контроль над деятельностью исполнительной власти. Я думаю, что все-таки основная заслуга в создании Общественной палаты принадлежит Сергею Васильевичу Багапш. Аиԥылара иалахәыз иргәаладыршәон Сергеи Уасил-иԥа аҳәынҭқарра аҿиареи ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵареи рус аҟны илиршаз атәы, ирҳәон ижәлар рзы ихы-иԥсы дшамеигӡоз, ауааԥсыра зыргәамҵуаз азҵаарақәа рыӡбара еснагь ахаҵгылара шриҭоз. Сергеи Уасил-иԥа уаҩ қьиа, уаҩ ҟәыш, апатриот ду, ианакәызаалакгьы, егьа аамҭа царгьы, ахашҭра шиқәым, уи аҭоурых аҟны иазаанхоит, ажәлар ргәыблыраҿы иазаанхоит. Иусура зегьы, иҟәандара, ипатриотра, иԥсҭазаара аҟны иааирԥшуаз афырхаҵара, иааирԥшуаз агәымшәара, сара исгәалашәоит, абри Кәыдры ангатәыз аума, егьи иара Аԥстәыла даныҟаз аума иааирԥшыз агәымшәара. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит Сергеи Уасил-иԥа диижьҭеи 70 шықәса аҵра инамаданы еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа дазааҭгылеит Аԥсны аҩбатәи ахада изкны илҩыз ашәҟәы, илҳәеит иара аҭыжьразы ишыхиоу. Уи аӡыргара азгәаҭоуп Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара даналҵыз амш лаҵара 29 рзы. Акыр шықәса ҵуеит абри аматериал аизгара ҳаҿижьҭеи, 1010 шықәса раԥхьа, иара алхрақәа раԥхьагьы сара абри 37-тәи ашықәсқәа рзыҳәан арӡрақәа аныҟаз, иара иаб иашьцәа, иабду иашьцәа идырӡқәаз, убырҭ рыла салагахьан аҟынтәи, ус ҭакԥхықәран исоуит абри ашәҟәы аҩра. Аиаша шәасҳәап, даараӡа иагьымариоуп, иагьуадаҩуп ас еиԥш иҟоу ауаҩы ажәа ихҳәаара. Ҳажәлар раԥхьа идыргылоз ҳаиҳабыра ргәалашәарақәа рацәаны иагәылоуп. Уи адагьы Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рахьгьы ҳцеит. Убас Ҭырқәтәылагьы иара аҵыхәтәантәи иныҟәара злакәыз ала, абас дара Москвагьы ибзиан дызгәалашәоз ргәалашәарақәа, уи анаҩсгьы, хымԥада, сара схаҭа избаз, исаҳаз. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥылара иалахәыз ирзааҭгылеит Сергеи Багаԥшь ган рацәала ихаҭара иадҳәалаз ахҭысқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 5 уахынла асааҭ 11 инаркны ҵхагәаны асааҭ 1-нӡа Гәымсҭатәи ацҳаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргон. Ацҳа иаласоу аиха иалху аиԥшьарҭақәа ԥшьба рахьтә акы иумԥсахарада ԥсыхәа амамкәа иҟалеит. Иаха уи ԥсахны акаҭра нықәырҵеит. Аусурақәа мҩаԥыргеит аҳәынҭқарратә наплакқәа Аԥсны амҩаргылареи Аԥсны аҟәарахьчареи русзуҩцәа. Производим ремонт деформационного шва на Гумистинском мосту. Вышел он из строя, поэтому нам сегодня нужно 2-2,5 часа, и мы поменяем все компенсаторы, и деформационный шов будет в рабочем состоянии. Работы проводит наш субподрядчик, это «Берегозащита». Вот, и мы через некоторое время уже откроем движение. Хәажәкыра 5 рзы ҵхыбжьон Гәымсҭа ацҳаҿы имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь амашьынақәа рныҟәара ҩаԥхьа ихацыркуп. Ааԥынра аныҳәа аламҭалазы адует «Пиано Дуо» Аԥсны аҳәынҭқарратә камертә оркестри амузыка абзиабаҩцәа рзы аҳамҭа аздырхиеит. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы уаҵәы имҩаԥысраны иҟоуп урҭ рконцерт. Ахәылԥаз алагоит ахәылбыҽха асааҭ 6 рзы. Аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуаз атәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Аҳәса рымшныҳәа аҳаҭыр азы, хәажәкыра 7 рзы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Нинель Бжьаниаԥҳаи Гәлиза Аҩӡыԥҳаи рконцерт. Иара убас дара ирыцықәгылоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан напхгара зиҭо аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Убасгьы ахәылԥаз иалахәуп Шәачатәи асимфониатә оркестр. Конечно, фортепианный дуэт имеет свои определённые сложности, потому что помимо того, что нужно быть в одной теме и мыслить одинаково музыкально, нужно ещё уметь слушать друг друга, чувствовать друг друга. Пока что мы с этим справляемся. Аконцерт хьӡыс иамоуп «Пиано Дуо». Иахьа амузыкантцәа имҩаԥыргеит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара. Апианинорҳәаҩцәа Нинель Бжьаниаԥҳаи Гәлиза Аҩӡыԥҳаи ари аԥшьбатәи рконцерт ауп. Амузыка бзиабаҩцәа ргәаанагаралагьы уи даара ирықәҿиоит. Уаҵәтәи аконцерт иҟаҳҵо аҳәса рымш изакны иҟаҳҵо. Иҳарҳәо адҵамҭақәа Иара аклассика адагьы еиҳарак естрада аганахьала иҟазаауеит амузыка. Уаҵәтәи аконцерт апрограмма анааҳҵоз Нели лареи сареи, еиҳарак есымша иаҳԥшаауан аҳәса иаҳа иргәаԥхо иара апроизведениақәа. Хәажәкыра 7 рзы ахәаԥшцәа ирыдгалахоит еиуеиԥшым ажанрқәа рыла ҳаԥҵамҭақәа. Аклассикатә музыка анаҩс, апианинорҳәаҩцәа иахьатәи аамҭа иақәшәо аранжировка зызу амузыка аздырхиеит. Ажәакала, аҳәса ргәы иақәшәаша алирикатә ԥҵамҭақәа нарыгӡараны иҟоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынла 8, 7 шьҭахьы ақәыршҩы леиуеит, ахәылбыҽха еилгоит. Уахынла 3, 8, ҽынла 6, 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ аурыс ҭыжьымҭаҿы.